Tasekkurt, a tasekkurt, iferq-aɣ Rebbi war nemmut, war nemmut, a tasekkurt. A Malik, Malika, acu txeddmeḍ a yelli? A ssirideɣ iceṭṭiḍen a yumma. Ayen ɛni kra ḥwaǧeɣ? Ay axeṣṣar-iw! Sers ar din aɣiwel, ruḥ kan ad teɛfuḍ teɛyiḍ, ruḥ ad teṭṭseḍ neɣ acu ara txedmeḍ, anef-asen kan ad d-isarden, ruḥ. Xaṭi a yumma, ur ɛyiɣ ara, normal. Terzem-iyi tkeffart, ad tḥebseḍ kullec tout de suite. Ruḥ ad tkuniktiḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ Facebook, amek i s-qqaren i winna? Ih, ruḥ ad txedmeḍ punicure, médicure i waccaren-im. Ayen akk i xeddment teqcicin, ruḥ ad s-tiniḍ aceččuy-im. Ruḥ a yelli, ruḥ. Wellah, ad tettixreḍ syenna. Yerbeḥ a yumma, aql-i ruḥeɣ, ha. Allô. Oui, bébé. Ça va, lḥemdullah, i kečči ça va? Acu txeddmeḍ? Ah. Oui, acu nekk aql-i qqimeɣ. Ur tkuniktiḍ ara akk ass-a? Ha? Truḥ-d yuma, truḥ-d yuma, dqiqa. Malika, wukud ɛni theddreḍ a yelli? Ah, ulac a yuma, d tameddakelt-iw kan. D tameddakelt-im neɣ d ameddakel-im? Aql-ikem tuɣaleḍ d tazeggaɣt a yelli. Ini-d d ameddakel-iw, ulac deg-s. D ameddakel-iw a yuma. S lehna ma yelli tmeqqreḍ tesɛiḍ ameddakel. Allah ibarek, ad ken-isdum Rebbi ncallah. Nniɣ-am, axed 200000-agi, flexi-t-id a yelli tsawiḍ-as, neɣ? Mačči ma yessawi-am-id kan netta, s-iqqar d tamecḥaḥt. Hḍer, hḍer a yelli, nekk aql-i ruḥeɣ ad sewweɣ imensi. A yuma, ad am-d-iniɣ maɛlic, puisque tefkiḍ-iyi-d 200000-agi, maɛlic ad ruḥeɣ yid-s ad nečč pizza daxel n pizzeria. Ṣaḥḥit a yuma, tasiwya. Allô. Oui, bébé, d yuma. Sɛiɣ tefka-yi-d 200000. Ad nruḥ ad nečč pizza yid-sent. Tiyaḍ ad k-t-fkeɣ ɣer ddexxan akked ccemma, neɣ? D'accord a bébé, ad bdiɣ ad neffɣeɣ. A Malik, Malika, kker kan syenna. Deg wasmi i kem-ssneɣ d iḍes. Deg Rebbi d lmeɛruḍ akken iseɣriḍen, ncallah. Kker. Tesxuyreḍ-iyi a yuma. D acu yellan ɛni a yuma? D acu tebɣiḍ? Ur ṛwiɣ ara iḍes. Acu bɣiɣ? Tura tgerrez fell-i. Ur tettṣebḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. I wanect-ihin iceṭṭiḍen din kan ten-issirden? Anwa ara yessewwen imensi? Anwa ara d-iseyqen? Kker, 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 cemmer ɣef yiɣallen-im ad txedmeḍ ccɣel. Aha, meɣruḍ akken iseɣriḍen, ncallah. I d-qqareɣ kullec d lxerṭi a yuma, safi ur tjuntiḍ ara. Lliɣ ttarguɣ-kem, ǧǧiɣ-aɣ d ṣṣeḥ.